Jangada lattika catuka, kala kefeero kam fuu. Amma mumin'en kam, Allah hisni ɗum. Wa amtara alayhim hijaratan min sijjil. Allah toɓni dow maɓɓe ka'e daga ɗe sijjil. Fa sa'a matarul munzarin. Halli toɓo ni woni toɓo on ka'e. Kanjum woni toɓo munzarin, yimɓe waggiɗinaaɓe. Kadhabat ashabul aikati. كذب أصحاب الأيكة المرسلين. إذ قال لهم شعيب ألا تتقون. إني لكم رسول أمين. فاتقوا الله وأطيعون. وما أسألكم عليه من أجر. إن أجري إلا على رب العالمين. Ashabul Aika, yimɓe Ashabul Aika, hum ahlu Madyan, kamɓe wiyete yimɓe wiyete wuro Madyan, yimɓe Annabi Shu'aibu. Ala sahih, dow ko woni shahidu. Wa kana nabiyullahi Shu'aibun min anfusihim. Annabi Shu'aibu mo nder maɓɓe. Wal aikatu shajara. Ko wiyete aika bo, ɗum huunde ɗo, ɗum babal mari fitooru, mari mbiɗen yo doŋaare. O babal ɗon mari doŋaare leɗɗe. Wa qila shajarun multaf. Wi'ama leɗɗe haa babal kawti. Kal gayba. Kanu ya'budunaha. Babal man leɗɗe ɗo kawti, leɗɗe man ɗen ɓe ndewata. Fa amarahum Shu'aibun bi tarki ibadatiha. Annabi Shu'aibu, o kanko ɗo wato o umri ɓe ɓe acca rewgo ɗum. Ɓe acca rewgo ladde nde ɓe ndewata man ɗo. Babal wato leɗɗe man ɗo. O wi ɓe wa ibadatul wahidil ahad. Ɓe njaha ɓe ndewa Jawmiraawo gooto. Qila wi'ama inna Shu'aiban, woɓɓe feere mbi Annabi Shu'aibu ɗo o nelama ila ummatayni aw thalatha. O nelama dow ummatooje ɗiɗi walla bo ummatooje tati. Yimɓe gure ngaɗan ɗiɗi tati. Walakin wusifu fi kulli maqamin bi shay. Yimɓe man ɗo kala yimɓe fuu o ɗon noy, o ɗo sifore be huunde. Wa li hadha wa'aza ha'ula'ika wa amarahum bil wafa'il kayl. Kanjum waɗi ɓe ɗo, o umri ɓe noy, o waazi ɓe, ɓe kebbina kilooji wal mizan. Kama fi qissati Madyan. Sawa'un bi sawa. Bana ɗum wolwani en wato haala qissa Madyan. Sawa'un bi sawa, kalkal be kalkal. Fa dalla dhalika ala annahum ummatun wahid. Nden kam, nde ɗum wolwani ɗo, be ko ɗum wolwani haala yimɓe Madyan o wolwani fuu, tawen ase ɗum huunde woore. Haala ka ngoota. Nde ka haala ka ngoota, wiiɓe yo o nelama dow yimɓe waɗan leƴƴi ɗiɗi walla leƴƴi tati kam, ko ka haala man meere. Pat ɗum yimɓe woɗɓe o wolwanta. Ngam ko o wolwani ɓeya ɗo, kanjum o haɗi ɗo bo. Nden paamen ka sey ɗum ummaatoore woore. Ɗum woni tabitiɗɗum. Dow yimɓe Madiyana man on Allah neli mo. Tan, bisimilla. Wa awful kayla. Faddal. Kuje kam kooseeje ɗe dow kuje waɗata haa les danki. Na'am. أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين. وزنوا بالقسطاس المستقيم. ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين. قالوا إنما أنت من المسحرين. وما أنت إلا Aya ɗo a sali, haala timmi. Na'am. Ya'muruhum alayhi salam, Annabi Shu'aibu o ɗo umra ɓe bi ifa'il kayli wal mizan. Ɓe kebbina etirgal. Kuugal maɓɓe, bana ɓe Allah wolwani, "Waylul lil mutaffifin", bone woodani yimɓe ustooɓe yimɓe. "Alladhina iza ktalu ala nnasi", yimɓe on to ɓe etan her yimɓe ma, "yastawfuna", ɓe kebbinana ko'e maɓɓe. Bana no annduɗen filooɓe to njehi ladde, to ɓe keɓi yimɓe ɓe njehi kam juuɗe etan, agodel maɓɓe bo etan. Ɓe ɗon nokka, "Mi yiɗa banni, mallum, mi yiɗa banni", sey ɓe ɗon mbaali eta tan. Ɓe cakkinana goɗɗo ceede, ɓe dasa buure maɓɓe, ɓe ndilla. O kam ɓe ngujji ɗum du. To jotta kam to ɓe ngarti har wuro bo, noy? Agodeyel man ma sey o tappa les maagel ɗo, nasta. Ɓaawo ɗon to wari o etan bo ni o waɗata. Na a laari na debbo, na a laari na? O ni, kanjum waylul lil muɗaffifin. Bone woodani yimɓe ustooɓe yimɓe. Alladhina iza ktalu ala nnasi, kamɓe to ɓe etan her yimɓe, yastawfuna, ɓe kebbinana hoore maɓɓe. Wa iza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. To goɗɗo wari eti ɓe, walla bo wari kilorake be maɓɓe ɗo bo ngi'a ɓe ustan ɗum. Malla ma to ɗum poids man a yi'a noy, o usta ɗum, o yaha o ŋonya, o ŋonya, o ŋonya, o ŋonya, o waɗa wurde, deydey gramji seɗɗa. To ndaa ni, ɗo on woni kuuɗe maɓɓe. To ɓe etan haa goɗɗo kam, ɗo kam agoda man feere. To ɓe ngari ɓe coran goɗɗo bo noy? Feere. Yo, irin maɓɓe, Allah neli annabi Shu'aibu dow maɓɓe har ɗo man ɗo. Wa yanhahum, o ɗo haɗa ɓe ani tatfifi, tata ɓe usta. Fihima. Qala, o wi, "Awful kayla wala takunu minal mukhsirin." Kebbine etirgal kiloji, tata latte nder ustooɓe yimɓe. Ij'aluhu tamaman wafiyan fil bay'i wa shira. O kebbine ɗum, kebbine, on coodan ko on corran fu. Khudhu kama tu'dun. Kooce bana ndokkoton. Bana on ndokkata yimɓe, non to on ngari koocan bo, non man koocoton. Wa u'du kama ta'khudhun. Ngokke bana on koocata, min gayri tatfifin, iɓgo e tana ustugo. Wazinu bil qisdasil mustaqim. Ete be etirgal marngal adilaku. Qisdasi ɗo huwal mizan. Kanjum mizanewal adiliwal. Wa qila, wi'ama qisdas ɗo al adlu, adilaku. Kanjum woni ton. Ɓi Adama waɗa hunde be adilaku. Wala tabkhasu nnasa ashya'ahum. Tata uste yimɓe kujeji maɓɓe. La tanqusuhum amwalahum. Tata uste ɓe jawle maɓɓe. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Tata njehe her dow lesdi on ɗon bonna. Yani qat'u tariq. Ko nufete ɗo, kamɓe ɗo, kugal maɓɓe ta'ugo laabi. Ɗo on ɓe paddoto, ɓe pasoto yimɓe, ɓe njaɓta. Wattaqu alladhi khalaqakum wal jibillatil awwalin. Kule Allah on tagɗo on, e kanko tagi ummatooje artuɗe bo. Yukhawwifukum ba'sallahi alladhi khalaqakum. Yukhawwifuhum, o ɗo hulna ɓe, ba'sallahi, wato yangada Allah, alladhi khalaqahum, on Jawmiraawo on tagɗo ɓe. Wa khalaqa aba'ahumul awa'il, kanko on tagi baabiraaɓe maɓɓe artuɓe bo. Kama qala Musa alayhi salam, "Rabbukum wa rabbu aba'ikumul awwalin." O Jawmiraawo mooɗon e Jawmiraawo baabiraaɓe mooɗon bo artuɓe. Na'am. قالوا إنما أنت من المسحرين. وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين. فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين. قال ربي أعلم بما تعملون. فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. Yukhbiru ta'ala, Jawmiraawo ɗo anndina an jawab bi qawmihi, faago e ko o jaabi yimɓe maako. An jawaba qawmihi lahu, ko yimɓe maako ko ɓe njaabi mo. Bimithli ma ajaba bihi Thamud li rasuliha. Bana Samudanko'en deydey ko ɓe njaabino noy nelaaɗo maɓɓe. Tashabahat qulubuhum, ɓerɗe maɓɓe nandi. Bana ɓe ɗo njaabi go, non ɓe bo njaabi annabiijo muɗum. Faqalu, ɓe mbi, "Innama anta minal musakharin." An ɗo a ciiraaɗo dey. Ay maskhurina, an ɗo a ɗon nder yimɓe siiraaɓe. Wa ma anta illa basharun mithluna. An ɗo a lattaaki sina a ɓandu bana amin. In nadhunnuka laminal kadhibin. Minin kam, wala ko min ngikkete, sey an ɗo a fewan tan. Ta'ammadal kadhib. An ɗo a amdinake fewre. Wa innaka lasta mursalan. An ɗo na a nelaaɗo. Fa asqit alayna kisafan minas sama. Do'u dow amin ɗo tayre faago e asama, wara do'o dow amin. In kunta, to a laatake, minas sadiqina, a ɗon nder gonɗuɓe kam. Ay asqit alayna qit'an minas sama. Do'u dow amin tayre faago e asama. Kama qalat Qurayshun, bana Qurayshinko'en mbi, wa akhbara anhumullahu ta'ala, Allah on andini en nda ko Qurayshinko'en mbi annabiijo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fi qawlihi azza wa jal: Wa qalu lan nu'mina laka hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'a. Min nuɗɗinantaama ya Muhammad, min nuɗɗintaama sey to a waɗani min her lesdi ɗo, a faƴƴitani min noy seeɓooje. Ni ɓe ƴami annabiijo meɗen. O nder kuujeji ɗi ɓe ƴami mo. Ila an qalu, haa ɓe mbi, aw tusqita sama, walla bo a do'a asama dow amin. Kama za'amta alayna, bana a aaƴi. A wi to min nuɗɗinayi kisfan, a ta'a ɗum noy? Tayre nga a ɗo wi'a min yo to min nuɗɗinayi ya nga jippoto. Nden kam waɗu asama man nga ta'a nga jippo dow amin. Aw ta'ti billahi, walla bo a wara be Allah, wal mala'ikati qubula. A wara be maɓɓe, on ɗo kucitani min, min ɗon ngi'a on. Wa hakaza qala ha'ula'i al-kuffar jahala. Ni heeferɓe ɗo, majjuɓe ɓe bo non mbi. Non ɓe mbi annabi Shu'aib: Fa asqit alayna kisfan minas sama. Yo, do'u dow amin tayre faago e noy? Kisafan minas sama, wato tayre faago e asama. Al-aya. Qala, o wi: Rabbi a'lamu bima ta'malun. Allah kanyum ɓurata andugo ko kuwoton. Min na min mari yangada ko marmi her majum. To ni o yi deydey kugal mon ɗo, deydey o do'a, o ta'a tayre asama, o sakkina dow moɗon, kanko ɓurata andugo. A'a, to yangada gonga feere o yangititta on, ɗum kam min kam wala ko andumi. Ni o hokkiti fi fu Allah. Kanjum o wi ɓe yo, Rabbi a'lamu, jawmam ɓurata andugo. Qala, o wi, Rabbi a'lamu bima ta'malun. Allah ɓurata andugo ko kuwoton. Ay Allahu a'lamu bikum. Allah ɓurata andugo on. Wa ma tastahiquna min al-azab, e ko kenaniɗon faago yangada ɗo pat Allah ɓurata andugo. Fa waqa'a bihim ma sa'alu jaza'an wifaqa. Ukki dow maɓɓe deydey ko ɓe ƴami man. Na ɓe mbi ɓe ngiɗi yo asama toɓa dow maɓɓe, wara do'o dow maɓɓe du. Non man Allah yangitiri ɓe. Wa li hadha qala ta'ala, kanjum Jawmiraawo wi, fa kadhabuhu, ɓe pewni mo. Fa akhadhahum adhaba yawmi dhulla. Ɗo wato ɓe pewni mo, nde ɓe pewni mo, Allah nangi ɓe be yangada nyalawmaare lurdere. Innahu kana adhaba yawmin adhim. Kanyum man ɗo ɗum lattake ɗum yangada nyalawmaare lattinde satunde. Qala Qatadatu, Qatada wi, qala Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhu, inna Allaha sallata alayhim harran. Allah yofti dow maɓɓe gulɗum, sab'ata ayyamin, nyalɗe 7. Hatta ma yadhilluhum minhu shay. Gulɗum man ɗo wala hunde fu nde ɓe nastata nder muɗum ɓe nana peewol. Wala. Bal haa ɗum assarni haa pofɗe maɓɓe. To wuli masin ɗo na goɗɗo haa tulla e nasta. To banni man. Summa inna Allaha ta'ala ansha'a lahum sahaban. Sey Allah ƴoŋtani ɓe lurdere banni. Fanɗalaqa ilayha ahaduhum. Gooto maɓɓe yehi, nasti haa les lurdere go, dari deydey haa nde woni. Fastazalla biha, nani peewol. Fa asaba tahtaha bardan wa raha. O nani her ton ɗo peewol be de'irre. Fa a'lama bidhalika qawmahu. O andini ɓe, nda kanko won, nda haa nokkuure ɗo kam, gulɗum wala. Fa ataw jami'an, ɓe paɗɗira, ɓe doggi, ɓe ngari les ɗowdi go. Fastazallu tahtaha, ɓe ɗowkikini nokkuure maajum. Fa ajjajat alayhim naran, ɓira sey ɗum ulbiti yiite tan. Ase ma ɗum yangada go kanyum woni no lurdere go, sey ɓira ɗum wari ɗum yani dow maɓɓe. Wa hakaza ruwiya an Ikrima wa Sa'id ibn Jubair wa Hasan wa Qatada wa ghayruhum, ɓe pat banni ɓe pilli. Qala Ibnu Abbas, fa dhalika, ɗo on ɓe mbiyata yawmu dhulla, nyalawmaare lurdere man. Li annahu kana adhabun yawmin azim, ɗum lattake ɗum yangada nyalawmaare lattinde ma pindire. Inna fi dhalika la aya, ɗo ɗum aya. Wa ma kana aktharuhum, ɓurnal maɓɓe laataaki mu'minina, latti nuɗɗinooɓe. Ɓurnal maɓɓe fu nuɗɗinta Jawmiraawo. O kanjum ɗo pat annabo'en njeeɗiɗo Allah wolwani haa qissa ɗo pat ngam haa o munyitana annabiijo men sallallahu alaihi wasallam. O hollita mo bo ɓurnal heeferɓe fu noy nuɗɗinta. Ya Muhammad, ta feeru ɓernde ma be derɗa'en. Oho, a yiɗi ɓe nuɗɗina, amma kay, na non ɗum woni. O, ni man ɗum woni. Kanjum Allah lorna qissaaji, ɓe, wayne en nda ko min ngaɗi ɗum, wayne en nda min neli wayneejo, nda no ɓe ngoni. Wa inna rabbaka la huwal azizur rahim. Jawma kanko woni jaaliɗo her fii maako. Arrahimu, kinnowo. O, al azizu fi intiqamihi. Kanko ɗo o caatuɗo e yangititgo maako, o yangititta noy? Heeferɓe minal kafirin. Arrahimu bi ibadihil mu'minin, o kinnowo jeyaaɓe maako lattiiɓe mu'minin. En kaaɗa haa ɗo. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Munyanam seɗɗa. Na'am. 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 Deerɗiraawo meeɗen wi'i o ɗon mari ƴamɗi ɗiɗi. Ƴamol maako aranol, o ɗon nana woodi babal ngal goɗɗo yaalɗirta, heɓata foofaango caahu. Poofɗe man ɗo naa poofɗe bana ɗe poofeten ɗo. En nanaayi ɗum naa haa Qur'aanu, naa haa sunna annabiijo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. En anndi to ɓii Aadama o laatake o huli Allah, Jawmiraawo sanjan yaakeeji maako. Amma naa wi'go yo way sanja poofɗe maako walla sanja noy. Ɓii Aadama to huli Allah, naa Allah o wi'i, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib." Koo moy to o huli Allah, Allah ɗon waɗana mo ɗume? Wurtorde. Allah riska mo haa nokkuure o tammaaki sam. "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra." To goɗɗo huli Allah, Allah waɗa yaakeeji mon laato noy? Koyɗi. E koo moy huli Allah, Allah ɗon waɗana mo ko ɓe mbiyata yo discernement. Sendugo hakkunde noy, ɗo goonga, ɗo bo noy, kalluɗum. E koo moy to huli Allah, yukaffir anhu sayyi'ati. To on kuli Allah, Allah heefanan on noy? Booɗɗi mooɗon. Ɗo kam deydey ko naneten, ko annabiijo meeɗen, deydey ko, ɗo kam ko Qur'aanu ko sifani en. Amma wi'go ni goɗɗo on ngam woodi babal on o yahata o yaalɗira, to o yaalɗiri kam, poofɗe maako ma sey o sanjane, ɗo kam ɗum aaƴooji non. Ɗum yimɓe on, ɓe ɗon ngaɗa huunde, ɓe ɗon kaɓa bo haa ɓe pooɗa hakkiilo ɓii Aadama ɗo, ɓe nastina haa nder maɓɓe. Nder man, to goɗɗo yiɗi haa nodde dow huunde nana, sey o laara ko ɓurɗa yiɗgo kanjum o noy, o heɓa o fooɗire. Nde ɓe anndi yimɓe fuu ngiɗi, koo moy fuu yiɗi risku, naa ɓe mbi'a koo moy, goɗɗo ni ɓe mbi'a, "Wayne, amma an ɗo ka goɗɗo goonga, walaa ko luttini ma. E ko haɗ ma nastugo huunde kazaare? To a nasti huunde kazaare ni, naa Allah sanjana yaake ma ɗo. Talakaaku ka a sendiri be mum sam." Goɗɗo to nani yo a sendiri be talakaaku bo, ayye, ko ba mi doggata talakaaku ɗo fuu, an huunde nde to mi nasti nde mi sendiri be talakaaku, sey wargo nasta. To ni on, ɓe ɗon ɗaɓɓitira noy, koo moy fuu be no ɓe pooɗrata ɗum. To ɗo kam ɗum aaƴooji e ɗum pewe. Allahu ta'ala a'lam. Bisimilla, na'am. Oho. Oho. E ƴamol maako ɗiɗaɓol bo, o wi'i goɗɗo on to walaa ceehuujo. Kanyum man kam bana wi'go noy, ɓaawo non, to on walaa ceehu noy, walaa jaaroowo mo darngal, walaa jaaroowo mo haa annabiijo. Yo, to o walaa ceehu ni, o walaa jaaroowo mo her annabiijo. To ko mbi'eten kam huunde woore. Wakkati zaman annabiijo, ɓaawo zaman annabiijo, taabi'i'en, be taabi'i'en, be taabi taabi'i'en kam fuu ceehuujo walaa. Wakkati man nde ɓe ngalaa ceehuujo kam, kamɓe kam pat ɓe keɓataa aljanna na? Kadi woodi mo marɗen ɓurata annabiijo men sallallahu alayhi wa sallam na? Biiɗo en koo moy nani noddinaango, ɓaawo to ngo timmi, o wi'i, "Allahumma rabba hazihi da'wati tamma was salatil qa'ima, ati Muhammadan il wasilata wal fadila, wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta, innaka la tukhliful mi'ad." Haa riwaya feere waddi non. Hallat lahu shafa'ati. Annabiijo wi'i, ceetta am Kanko kam noy daganake mo. Woodi ko ɓuri ɗum na? Annabiijo anndini en. Woodi mo ɗaɓɓeten ɓura annabiijo na? Oya kam, sehu maako mo o aaƴata kam, kanyum maajum mal en anndaa, kanyum man ɗo, kanyum mal nastan aljanna na nastataa aljanna. En anndaa kuugal muuɗum jaɓaangal na jaɓaaka. En anndaa Allah duŋanto ɗum na duŋantaako ɗum. En mbi Qur'aanu fuu, ndaa ko nde holli en. Allah wi, "Walillahi shafa'atu jami'a." Ceetta ka fuu Allah mari. Nde ka Allah on senndata. Mo anndini mo sehu maako man ɗo, ɗum sehu Allah, Allah gerdiiɗo ɗum. Naa ɗum fewre, ɗum aaƴo. Mbiimi en Jawmiraawo wi, "Yawma yaqumu ruhu wal malaikatu saffan, la yatakallamuna illa man adhina lahu rrahmanu wa qala sawaba." Nyalawmaare Jibrilu be teddeenga mum de, be malaa'ika'en fuu Allah wi, ɓe ndaro sasɓuuji, sasɓuuji, ɓe mbolwataa sey to Allah duŋanake ɓe. Ni kam sehu kam ɓuran ɗume? Ɓuran Jibrilu na? Jibrilu ma wolwataa yeeso Allah sey ɓaawo duŋayre muuɗum. Allah wi, "Wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yasha'u wa yarda." Allah wi ɗuuɗi faago e malaa'ika'en. Kamɓe man ɗo, na, ceetta maɓɓe nafataa sam, sey ɓaawo to Allah duŋanake ɓe, sey to Allah yerdake, wi wayne settana wayne. Ɗum pewe, pewe. Qur'aanu be sunna riiwi ko ɓe mbi'i ɗo fuu. Walaa mo ɓe cargata sey mo janngaay. To goɗɗo on a jannguɗo, to a ɗo jogi Qur'aanu tum, a ɗo jogi aayaaje ɗe ɗo, a ɗo anndi ko ɗe mbi'ata, ko be français ni non a janngi tarjama man ɗo, a anndi fakat ɓe pewan. Ko ɓe mbi'ata ɗo ɗum aaƴo. Ngam nyande darngal, walaa goɗɗo fuu mari kalimawol sey Jawmiraawo. Kanjum ngam Allah wi, "Walillahi shafa'atu jami'a." Ceetta fuu mo mari, Allah on mari. Bana ɗo bo Allah wi en, "Rabbi samawati wal ardi wa ma baynahuma rahmanu la yamlikuna minhu khitaba. Yawma yaqumu ruhu wal malaikatu." Ruhu ɗo Jibrilu. Wal malaikatu bo o atfiti dow maako malaa'ika'en fuu. La yatakallamuna, ɓe mbolwataa. Illa man adhina lahu rrahmanu, sey on mo Allah duŋani, wa qala sawaban, o wi'a bana deydey no Allah man yiɗi. Kadi ko holli en oɗo man ɗo Allah yerdake mo? Ko holli mo kuugal maako gerdiningal? Bal ma kanko o ɗo estitoro be hoore maako. Annabiijo men sallallahu alayhi wa sallam wari tawi goɗɗo nder sahaabo'en maako on maayi, debbo mum ɗon mana. Allah jippini, "Wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum, in attabi'u illa ma yuha ilay, wa ma ana illa nadhirun mubin." Min ma, min annabiijo, mi anndaa min ko Allah wattanmi, onon bo mi anndaa ko Allah watta on. Min ma sey ko Allah wahyi dow am. Annabiijo men sallallahu alayhi wa sallama, sey mo annabiijo men wi en wayne ɗo ɓii aljannaajo, wayne ɓii aljannaajo, wayne ɓii aljannaajo, bana 10 seedanaaɓe aljanna, bana yimɓe Bay'atur Ridwan, bana yimɓe Badar. Ɓee ɗo ɗo, ko ndey to a wolwi kak wiiɓe ɗum ɓiɓɓe aljanna. Ngam en keɓi ɗum haa hunduko ma'asum deenaaɗo, kanko woni annabiijo men sallallahu alayhi wa sallam. To annabiijo men to wi bo, huunde man non nde woni, ngam Allah wi, "La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha." Annabiijo men wolwataa giɗaaɗe, kanko kam to o wolwi huunde ni, huunde man ɗo ɗum wahyu. To goɗɗo non o aaƴa, o wi'a kanko o waɗi martaba, ɓe ngokki mo o tasbi, hande ɗo o yottake kaza, jango o yottake kaza, faɓɓi jango o qutbu, faɓɓiti jango o kaza. Ɗo ɗum haalaaji meere, ɗo ɗum aaƴo. Bana Yahuuda'en ngoni deydey no ɓe ngoni. Asli kuuje maajum ma ɗon man ɗum ƴummori. No ɗum nastiri Silaama? Haa mi wi'a en no ɗum nastiri Silaama. Asli man ɗo, yimɓe wonnooɓe har diinaaji artuɗi man ɗo, ɓe mboowi rahbaniya, ɓe mboowi ɗum. Jawmiraawo, "Wa qaffayna ala atharihim bi Isa ibni Maryam, wa ataynahu al-injil, wa ja'alna fi qulubi alladhina ittaba'uhu ra'fatan wa rahmatan wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alayhim illa ibtiga'a wajhillah. Illa ibtiga'a ridwanillah. Fama ra'awha haqqa ri'ayatiha. Fa atayna alladhina amanu minhum ajrahum. Wa kathirun minhum, noy? Fasiqun. Ɓaawo Annabi Isa, ɗum jooɗi nder rahbaniya ɗo nden fuɗɗi. Nden ɓe jogoti sawma'aaji. Ko moye wurto dilla ladde wi'a kanyum noy rewan Allah. Acca wuro. Tekkaaje ma sey tekkuɗe. En paami? Nyaamdu ma nyaamata bana ko yimɓe deydey ko nyaamata. Ɓe woɓɓe feere ndilli njehi jooɗi haa dow kooseeje. Irin maɓɓe man ɗo, kamɓe man ɗo, nde ɓe tawi diina Silaama ɗum diina goonga, woɓɓe feere nasti ka. Woɓɓe feere bo nastiri ka be faasikaare. Nasti anniya mum ngam haa mbonna ka. Ɓen man ngari nastidi be kuujeeji man. Ɓe ngari, ɓe loowani en tooke man. Kuujeeji ɗe Allah jippinaay sam. Kanjum on seyɗaanu heɓtiri en. Deydey no woni to an kam a yiɗi dewal, a yiɗi rewgo, to walaa ko annduɗa ngel wara ngel jaknane bid'a. A ɗo tokki bid'a, a ɗo ɗuɗɗini dewal. An kam a sikka ɗuuɗgo Allah mari haaje. An a anndaa Allah kam noy laaɓɗum mari haaje. Allah wi: "تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم" noy? Naam. "أيكم أحسن عملا" du. Jawmiraawo on tagi ngeendam, o tagi maayde, ngam o jarribo en mo ɓurata wooɗgo kuugal. O wi'aay moy ɓurata ɗuuɗgo kuugal. Kuugal ɗo naa ɗuuɗgo. Ngam annabiijo wi: "خذوا من الأعمال ما تطيقون." Kooce kuuɗe deydey ko mbaawoton. "فإن الله لا يمل حتى تملوا." Allah ɗo o somataa, sey to onon ɓen on comi. Kooce kuuɗe ɗo deydey ko mbaawɗon. Kanjum nyande feere annabiijo men sallallahu alayhi wa sallam o tawi debbo feere ɗon haɓɓi ɓoggol. O wi'ata ɗo bo ɗum ɗume? Ɓe mbi wayneejo. Kanko o wi, "إذا فترت", ba maana to o somi, o waɗi ni bana haa o ɗaano ni, ɓoggol man ngol dasa mo. O wi kay piste mo, ko moye fuu rewa deydey baawɗe muuɗum. Ɗo man fahin, annabiijo men sallallahu alayhi wa sallam, yimɓe on ngari ƴami annabiijo men noy dewal maako, rewɓe maako tindini ɓe yo, ndaa, ndaa, ndaa ko annabiijo waɗata. Ɓe mbi kay, enen be annabiijo na feere feere, annabiijo na Allah jaafiiɗo mo. Gooto maɓɓe wi, min kam daga hannde mi meetataa te'ugo. Gooto maɓɓe wi, min kam tum jemma mi waalan naafgo. Gooto maɓɓe wi, min bo daga hannde mi suumi. Annabiijo nde nani, wi'ata ɓe yo, ɓaawo annabiijo ummi wolwi, o wi'ata yo, mi nani yimɓe mbiɗon kaza, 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 ɓe mbi oho. O wi, wallahi mi ɓuran on hulgo Allah. Wallahi mi ɓuran on anndugo Allah, mi ɓuran on bo hulgo Allah. Min kam, miɗo te'a, miɗo suumo, miɗo yara. En paamani yam du? O wi, miɗon naafa, miɗo waalo. "فمن رغب عن سنتي", ko moye wanyi sunna am, "فليس مني", o walaa ɗon nder am. To dewal ɗo, "إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون." Anndu walo'en Allah ɗo kulol walanaa ɓe haa ɗo. "ولا هم يحزنون", ɓe laataaki bo ɓe sunotooɓe. "والذين آمنوا وكانوا يتقون." Kamɓe ɓen laatiiɓe ɗo kula, kamɓe ɗo ɓe nuɗɗini, ɓe laati bo ɓe ɗo kuli Allah. Ndaa ɗo sifa maɓɓe. Amma walo'en seyɗaanu bo en anndi kuuɗe maɓɓe njaadaay be ko Allah yiɗi. Kamɓe bo walu shayatin. "الذين أولياؤهم الشياطين." Kamɓe walo'en maɓɓe seyɗaanu. Ko ɗi ngiɗi kanjum ɓe ngaɗata. Kamɓe bo ɗi ɗon jaggani. Kanjum yoga maɓɓe ɗon weltinoro yoga. To Allah reedu. Allahu ta'ala a'lam. Bisimilla. Naam, bisimilla. Naam. Bisimilla. Wa aleykum salam. Haala kunuutu. Yo. Yo. Haala derɗiraawo meeɗen ƴamol maako haala kunuutu. Kunuutu yimɓe ngaɗata subaha. Juulurɗe feere ɓe ɗon ngaɗa ɗum, juulurɗe feere ɓe ngaɗataa ɗum. Annabiijo gaɗɗo kunuutu na walla waɗaay kunuutu? Annabiijo meeɗen gaɗɗo kunuutu. Annabiijo men waɗi kunuutu, woodi sababu waɗi o waɗi kunuutu. Yimɓe on ngari ƴami mo. Ɓe cilmi, ɓe mbi ɓe ngiɗi yo jannginooɓe. Annabiijo neldi jannginooɓe qurra'u en. Ɓe nanngi jannginooɓe man ɗo 70. Yimɓe ɓe mbari ɓe pat maɓɓe jannginooɓe Qur'an. Ɗo man waɗi annabiijo men sallallahu alayhi wa sallam waɗi kunuutu. Kunuutu bo no o waari ɗum kala wakkatiiji fuu. Bana zuura, asiri, mangariba, esa'i, subaha, pat o waɗi. Amma Imam Maliki, kanum wi annabiijo men sallallahu alayhi wa sallama accaay waɗgo kunuutu subaha kam haa o wurti duniya. Ko waɗi moodiɓɓe luuri ngam ragare ngeendam annabiijo huunde man nde waɗi. Imam Maliki wi subaha kam o accaay haa o wurti duniya. Kanjum waɗi haa mazhaba Malikiya ɓe ɗon mbi'a subaha to goɗɗo juuli waɗa kunuutu. Ngam konngol Imam Maliki kanum laari yo kunuutu ɗon huunde waɗi feere. E to laatake kunuutu man a waɗaay, to a sujidi qabla o wi a walaa juulde. E nden kam huunde man wonde walaa semmbe. To ngam maajum a acci ɗum a wi a sujidi qabla, non ɓe mbiyata, ɓe mbi juulde ma noy wonnake. To ngam a waɗaay man, to a sujidaay bo juulde ma noy timmiti. To jotta kam, woɓɓe bo mbi kanum kunuutu ɗo waɗataake sey to woodi ko heɓi goɗɗo. Kunuutu nawazil, to woodi ko jippi, annabiijo na woodi ko waɗi. O neli qurra'u en ɓe mbari, kanjum waɗi ɓen man, kanjum man ɗon, kanjum waɗi ɓe ɗon ngaɗa. Woɓɓe feere bo mbi kunuutu man ɗo, ɗum waɗa ɗum haa toy? Haa witri. Bana jotta deydey no en ngaɗata. E to nden kam, ngi'en yo haala man ɗo na ɗum haala lattirka noy, gaɗanka haa yimɓe potpoti. A wari ɓaawo liman, liman man o waɗi qunutu, fa biha wa ni'ma, walaa goɗɗum feere. O waɗaay qunutu, fa biha wa ni'ma, walaa goɗɗum feere. Haala man ka kam he'aay en noy, deydey waɗa en luura. Woɓɓe feere mbii, walaa, ɓe ngaɗataa qunutu sey to woodi ko fe'i, bana annabiijo woodi ko fe'i waɗi ɗo, sey to huunde fe'ake goɗɗo waɗata. Amma mbiiɓe en Maliki, Imam Maliki, rahimahullah, kanyum on wii, kanyum kam annabiijo accaay waɗugo subaha kam haa wurti. Ni on deydey. Allahu ta'ala a'lam. Ni on deydey. Wa alaikum salam. Ndaa woodi mo min kaɓɓooti ɓaawo ma. Bisimilla. Na'am. Ƴamol deerɗiraawo, o wi'i o ɗon nannga, o yi'i ƴiiƴam wurti. Feere to goɗɗo yiggi nyiiƴe muuɗum, ƴiiƴam wurtoto. Noy suumayere maɓɓe saahi? Walaa goɗɗum feere. Ngam kanjum ɗo ɗum yewataa suumaye. Kala huunde on je waɗata ɓii Aadama naa bee sukku muuɗum fuu, ɗum yewataa suumaye. Ngaɗen bana ɗume? Goɗɗo on o ɗon jooɗi banni, buubu jaali mo. Paw non nasti hunnduko maako, suumayere maako saahake. Goɗɗo on o ɗon waɗa jahaangal, moota collaaje ɗo man ɗo, ngam maajum ɗo noy? Na en anndi ɗon nasta haa huunde ɗo maako kam, suumaye maako saahake. Goɗɗo on kuugal maako defgo haa fuur, pen noy noy ɗo, curkaaje ɗon ngaɗa. No watta o foofataa ɗum? Ɗo man ɗo, suumaye maako saahake. Goɗɗo on waali, o hoyɗiti. O ƴummo ko woni dow maako, o ƴummo o yaha noy? O yiiwo, suumayere maako saahake. En paamini yam? Goɗɗo on o anndaa ɓernde maako noy ɗo yiliti, o tuuti. Ɗo man ɗo suumaye maako noy? Saahake. Amma to kanko loowi junngo maako, mbi'en suumayere maako man noy? Nde wonna. Allahu ta'ala a'lam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. No. Deerɗiraawo meeɗen o ƴami, o wi'i haala reen hoore. Goɗɗo feere ngara a wi'e yo na ɗo reen hoore, na walaa ko ɗume, a waawan a waɗa noy noy. Reen hoore man kam, ɗum ɗume gootel? Reen hoore man ɗo bana ɗume, sifanam nde? Ɗum leɗɗe goɗɗo hokkata goɗɗo yaa wasqiru walla yiiwa waɗ noy noy na, walla reen hoore man ɗo, walla ɗum aayaaji Allah na, walla ɗum ɗume? Na woodi non woni? A'a, ko nanndi e ɗo man kuuje jurlimtumi walla fuu man. A'a, kay, nden kam kaɓden haa cenden kadi, nde an a yiɗaa sendan. Deydey no woni, reen ɓii Aadamaajo koo ndey, annabiijo men sallallahu alayhi wa sallam wi, ɓii Aadamaajo kala